Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Črăn 2, mơ̆ng glông 1 truh pơ 12. Lơm tơkeng kơ Yêsu ƀơi Betlehem amăng čar Yuđa, kơplah rơnŭk Hêrôđê ngă pơtao, anai hmâo ƀing pơjâo mơ̆ng gah ngŏ truh pơ Yêrusalem, hăng tơña: Pơtao ƀing Yuđa yơh phrâo tơkeng, pơpă ñu lĕ? Gơmơi ƀuh laih boh pơtŭ ñu gah ngŏ, anŭn gơmơi rai kơkuh kơ ñu. Hmư̆ anŭn, pơtao Hêrôđê hăng abih Yêrusalem jing hual kơthual hrŏm. Ñu pơtŭm pơƀut abih ƀing pô hơduah prŏng tŏm ƀing nai mơ̆ng ană plơi pla, tơña ƀing gơñu: Pơpă tơkeng kơ Pô Kristô lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀơi Betlehem, čar Yuđa, yua kơ pô ba hiăp Adai čih laih tui anai: Hăng ih, ơ kơđông Betlehem, lŏn Yuđa, sĭt ih ƀu anet hloh ôh amăng dŭm khul Yuđa. Kơyuadah hmâo pô khua tơbiă mơ̆ng ih, ñu amra kiaŏ wai phung ană Israel khul Kâo. Hêrôđê dŏp iâu ƀing pơjâo, tơña hơbĭn pô boh pơtŭ anŭn pơƀuh kơ gơñu. Laih anŭn pơđar gơñu nao pơ Betlehem hăng laĭ: Nao bĕ gih, tơña tong ten boh tơhnal kơ mơmuai anŭn. Laih gih ƀuh ñu, pơthâo brơi bĕ kơ kâo, đah mơ̆ kâo nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Laih ơi pơtao laĭ tui anŭn, gơñu nao mơtam. Anai boh pơtŭ gơñu ƀuh laih gah ngŏ đuaĭ hlâo kơ gơñu tơl gơ̆ dŏ ƀơi anih hmâo mơmuai. Ƀuh pơtŭ, gơñu tlao hơ̆k biă mă. Gơñu mŭt amăng sang, ƀuh mơmuai tŏm Maria amĭ ñu. Gơñu bon trŭn kơkuh kơ ñu. Laih anŭn gơñu pŏk hĭ hip pơyơr kơ ñu mah, čai ƀâo, jrao. Laih anŭn amăng tơlơi rơpơi, yang hiam pơtă kơ gơñu anăm glaĭ pơ Hêrôđê ôh. Anŭn gơñu rŏk jơlan pơkŏn glaĭ pơ čar gơñu pô. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua Yang pơƀuh pơrơđah. Anai ta lĕ klâo čô pơjâo mơ̆ng čar ataih ƀuh boh pơtŭ hling hlang, hăng amăng lăm gơñu hmâo tơlơi pơthâo brơi, hmâo pơtao phrâo tơkeng, hăng hmâo tơlơi pơtrŭt pran jua gơñu nao găn gao jơlan ataih, kiăng kơ nao kơkuh kơ pô pơtao phrâo tơkeng. Amăng tơlơi Jrai ta, ta lĕ pơjâo, kơyuadah amăng Jrai ta hlơi thâo biă mă jing anŭn, anăn ñu pơtao, pơjâo mơ̆n. Kăn kơ amăng tơlơi Yuan ñu lĕ đạo sĩ, amăng tơlơi arăng čar arăng lĕ mage, les trois mages. Anŭn yơh, Ta lĕ pơjâo yua kơ mơtô Jrai ta anŭn, pô thâo tia lĕ pơjâo tia mơ̆n. Pô thâo poh čing lĕ pơjâo mơ̆n. Lĕ pô ƀuai thâo gum djru ƀing bơnai tơkeng, ta lĕ pơjâo mơ̆n. Sĭt yơh hmâo tơlơi, hmâo pơjâo hiam, hmâo pơjâo sat. Samơ̆ pơjâo hiam anŭn, pơjâo ñu thâo anŭn, amăng tơlơi hơget anŭn, ta lĕ pơjâo. Anai yơh tlâo čô anai anŭn, ñu thâo lăng rơngit, lăng pơtŭ, yang hrơi, yang blan. Hăng ñu thâo dơ̆ng anŭn, pơtŭ anŭn hơget či lĕ kơ mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah. Anai ha wơ̆t anai anŭn, ñu ƀuh sa boh pơtŭ, laih dơ̆ng ñu hmâo tơlơi pơthâo brơi kơ gơñu hmâo pô pơtao phrâo tơkeng. Hăng pô pơtao anai jing pô pơtlaih. Yua anŭn yơh ñu găn gao jơlan mơ̆ng ataih rai. Hmâo boh pơtŭ anŭn ba jơlan. Samơ̆ kơ ñu pơmĭn tui hăng mơnuih ta mĭn, tơlơi lĕ tơdah pơtao anŭn sĭt yơh amăng kơđông prŏng. Yua anŭn ñu nao pơ Yêrusalem. Hăng pơtao anŭn sĭt yơh ñu tơkeng rai amăng sang pơtao. Yua anŭn yơh gơñu sem pơtao Hêrôđê. Samơ̆ mơ̆ng gơñu mŭt amăng kơđông Yêrusalem, kơđông prŏng anŭn, hăng ñu kiăng nao pơ sang pơtao Hêrôđê, boh pơtŭ anŭn ñu ƀu ƀuh tah. Yua anŭn ñu nao hăng tơña Hêrôđê: Pơpă pô pơtao phrâo tơkeng? Anŭn yơh Hêrôđê ƀu thâo lơi. Samơ̆ ñu pơđar ƀing pô nai hăng ƀing pô hơduah prŏng anŭn ĕp amăng hră hiăp Adai. Hăng hră hiăp Adai hmâo laĭ pô pơtao phrâo tơkeng, pô Kristô anŭn, pô Khua Yang Adai bah brơi ia jâo pơdŏ ñu jing pô pơtlaih anŭn, jing ƀơi Betlehem yơh. Anai Hêrôđê laĭ hăng ƀing tlâo čô pơjâo anŭn, laĭ gih nao hlâo bĕ, sem bĕ mơmuai anŭn. Hăng lơ̆m gih ƀuh laih ñu, gih glaĭ ră mơ̆ hăng kâo. Anŭn yơh ƀing tlâo čô pơjâo anŭn lui sang pơtao Hêrôđê, lui kơđông prŏng Yêrusalem, nao pơ Betlehem, hăng ñu ƀuh mơmuai tŏm amĭ ñu Maria amăng war rơmô ta laĭ hĭ. Anŭn či laĭ ƀun rin hin tap biă mă. Biă dah tơlơi gơñu hmâo tơlơi kah hăng anŏ pơthâo brơi. Anŭn ñu ƀon kơkuh kơ mơmuai ƀun rin anŭn. Hăng anŏ ñu pơyơr mah čai ƀâo hăng ia jrao. Mah či laĭ mơmuai anŭn pơtao biă. Čai ƀâo arăng tuč čuh brơi kơ ƀing yang. Anŭn yơh, mơmuai anŭn jing yang biă mă. Ia jrao, anŭn yơh jrao pik ƀơi pô ruă pô djai. Mơmuai anŭn ñu amra djai kiăng kơ pơtlaih mơnuih mơnam. Anŭn yơh, ƀing gơñu tui anŭn ta dưi ƀuh. Tơdah ta kiăng kơ sem Yêsu Khua tơkeng rai jing mơnuih, ta anăm sem ôh amăng tơlơi kơđông prŏng. Ta anăm sem ñu ôh amăng sang pơtao, sang pơdrŏng, sang khua, hmâo ôh. Ñu dŏ hăng ƀing ƀun rin. Yua anŭn yơh ƀing ta, tơdah lĕ ƀun rin hin tap, ta anăm bơngot ôh. Yêsu Khua dŏ hăng ta. Anŭn yơh tơlơi pơƀuh brơi kơ ƀing kiaŏ triu bê kar kaĭ mơ̆n. Anai anŭn či pơƀuh dơ̆ng kơ pơjâo, kơ tlâo čô pơjâo mơ̆ng čar ataih. Ƀu djơ̆ ƀing Israel ôh. Yua anŭn mơ̆n, Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ ƀing ta, ƀing pô ƀu djơ̆ ană Israel ôh. Biă dah ñu kơ rai pơ ta, kiăng kơ dŏ hăng ta, pơtlaih ta. Anŭn yơh ta bơni bĕ kơ Yêsu Khua, hơtăng sem bĕ kơ Yêsu Khua. Hăng ta lăng rơngit, lŏn rơngit adai anai, kiăng kơ ta thâo hơgĕt lĕ hăng ta, kiăng kơ ta dưi nao sem Yêsu Khua. Hăng sem Yêsu Khua amăng ƀing ƀun rin hin tap, anŭn yơh djơ̆ hloh. Anŭn bơni kơ Yêsu Khua rai hăng ta, dŏ hăng ta, mơnuih ƀun rin kơƀah kơƀuč djŏp mơta. Bơni kơ Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta dưi hmư̆ tơlơi mơak klă ñu hrơi anai. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta mơ̆n.